Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh ka paksana kita erbahan perpulungen jabu-jabu i bas berngi enda. E maka mari kita ersikap ras ope si benaken ertoto kita lebe. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur bandu Tuhan, i bas keleng atendu si igejapken kami sepanjang wari enda. Tuhan si masu-masu kegeluhen kami, alu bage banci kami mejuah-juah seh i bas paksa enda. Tuhan, ate kami erlajar arah katandu si jadi bahan renungen man kami i bas PJJ kami i bas paksa enda. Tuhan hadir ku tengah-tengah kami, alu bage iangka, ierti ras ngasup kami ndalanken katandu enda i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungen man banta i bas PJJ-ta i bas paksa enda. I bas Padan si Mbaru, Kitab Roma 1 ayat 8 seh kari ku bas ayat 12. Bagenda kata Dibata si seh man banta. Paulus ertoto ngataken bujur man Dibata. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Yesus Kristus, erkiteken kam kerina, sebab enggo mbar beritana i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur i bas meritaken Berita Si Meriah kerna AnakNa. Kupindoken man Dibata gelah adi sentudu ras peratenNa, iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam, sebab merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin guna mpegegehi kinitekenndu. Maksudku, gelah ipegegehi kita pekepar, kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Terjeng jenda kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Mejuah-juah man banta kerina, sehat-sehat kita i bas penjujuri Dibata i bas kegeluhenta. Temata si seh i bas PJJ-ta i bas paksa enda e me kap mesikel aku jumpa ras kam. Jadi enda adalah perkataan Rasul Paulus sendiri man perpulungen i Roma. Jadi adi arah tema enda kita ngerana, lit sada ketedehen ate Rasul Paulus, e maka teks enda itulis dalam rangka persiapan Rasul Paulus untuk mengunjungi jemaat di Roma. Jadi, arah surat si isehken Rasul Paulus enda me ia peseh katana, peseh sura-surana, peseh kerinduanna untuk banci hadir i bas perpulungen i Roma. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, si pertama kal banci sinen, Paulus situhuna labo orang si manteki perpulungen i Roma. Jadi Paulus ini bukan merupakan orang yang mendirikan jemaat di Roma. Tapi banci siidah maka la pe Paulus si manteki perpulungen i Roma, bahkan adi sinen la Paulus lenga pernah jumpa ras jemaat i Roma. Ya, tapi adi sinen i jenda kai si ikatakenna, enggo kubegi. Enggo kubegi beritana, ya, mbar beritana i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Jadi secara sederhana banci sinen bahwa kiniteken perpulungen Roma enda la hanya jadi berkat, jadi pasu-pasu man perpulungen Roma, tapi kegeluhen kinirsadan persekutuan perpulungen Roma terberita dan itu menjadi berkat bagi dunia, bagi belang-belang doni enda seh maka terbegi man Rasul Paulus. Jadi, adi banci siandingken ku bas kegeluhen perpulungenta Bandung Barat enda, la hanya gerejata, la hanya persadanta i bas PJJ-ta menjadi pasu-pasu man banta, tapi uga gelah maka kehadiren gerejata, kehadiren kita sebagai kalak si erkiniteken, e pe banci jadi pasu-pasu di luar dari gerejata, di luar dari lingkungan kita. Ya, jadi em si erbahansa maka perpulungen Roma enda menjadi perpulungen si banci jadi pasu-pasu. E maka erkite-kiteken perpulungen Roma enda, reh nina Rasul Paulus ngatakensa, "Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku." Ya, enda ngataken man banta bahwa salah sada si jadi pasu-pasu perpulungen Roma enda man kerina di luar dari Roma sendiri adalah ia banci, ya, ia banci mereken motivasi, bahkan ia banci mereken contoh. Ya, ras si pentingna kal bagi si ikataken Rasul Paulus adalah nginget perpulungen e, ya, ketika dia mengingat jemaat di Roma, ia ngataken bujur man Tuhan. Ya, ia ngataken bujur man Tuhan. Jadi harus digarisbawahi ngataken bujur man Tuhan. Engkai maka ia ngataken bujur man Tuhan? Erkiteken pasti dia melihat hal-hal si mehuli, si jadi, si ilakoken oleh jemaat Roma. Ya. Jadi ketika kita mengingat seseorang atau mengingat satu hal, mengingat satu negara, mungkin jarang ka kal si inget Dibata. Ya. Tapi enda Paulus nginget perpulungen Roma, dia tidak mengingat orang, dia tidak mengingat organisasi, tapi dia bisa mengingat, ya, bahkan dia bisa ngataken bujur man Tuhan. Jadi luar biasa, si inget kalak, si inget sada ingan, kita ngataken bujur man Tuhan. Berarti ada hal si istimewa di sana. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, selanjutna kai sura-sura Paulus? Bahwa adi banci min, adi Tuhan jujuri, ibereken Tuhan min kesempaten guna banci Paulus mengunjungi perpulungen i Roma. Ya, adi lit, adi Tuhan mereken kesempaten, lit sada ketedehen ate Rasul Paulus gelah banci min jumpa ras perpulungen Roma. Janah kai tujun perjumpanna enda? Ayat 12 seh, ayat 11 seh 12. Katakenna i jenda, adi bahasa Indonesia, Rasul Paulus ingin berbagi berkat rohani. Ras la hanya Rasul Paulus ngenca banci membagikan, ya, kinitekenna, tapi justru adi sioge ayat 12, perpulungen i Roma pe banci mbagiken, ya, mpegegehi Rasul Paulus alu kiniteken. Jadi saling berbagi. Jadi saling berbagi semangat, saling berbagi kiniteken. Sehingga Rasul Paulus berharap, ya, bahwa terjalin kerjasama, terjalin kinirsadan antara Rasul Paulus ras perpulungen i Roma. Jadi saling pegegehi. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, bahan PJJ-ta sekali enda ikaitken ras teknologi informasi dihubungkan dengan sosial dan sentuhan. Ya, kai antusenna enda? Adi banci sipahami bahwa uga kita banci mengkaitkan teknologi informasi ras hubungen sosialta. Sieteh maka teknologi informasi melala kal nampati kita. La hanya bas pelayanen ngenca, tapi kehidupan sehari-hari pe melala kal kita isampati alu teknologi informasi. Apalagi dengan situasi kita genduari. Banci kin kapndu sibayangken, ya, dengan adanya pandemi COVID-19, la kapndu min ndai bagenda canggihna teknologi. Kuakap enggo bosan kita rumah, PJJ ras keluargata, ras bage pe mungkin la banci kita gereja, la banci live streaming, itu pasti akan sangat membuat kita jenuh. Tapi dengan adanya teknologi, jarak itu tidak lagi masalah. Ya, gereja sangat terbatas sekali untuk bisa melayani. Tapi teknologi membuat kita untuk tidak lagi memiliki jarak. Seakan-akan kita bisa beribadah di gereja, walaupun kita bas jabuta sekalak-sekalak. Seakan-akan kita bisa PJJ seperti biasa melalui Google Meet, Zoom, dan sebagainya. Berarti jenda ngatakensa melala kal kita isampati oleh teknologi informasi. Tapi mari siperdiateken uga hubungen sosialta. Uga hubungen sosial e, apakah mereken sentuhan? Adi sentuhan e reh nina kita kalak Karo, adi la kin pedempak ayo la erkesehen. Adi hanya melalui telpon, adi hanya melalui video call e la erkesehen. Nah, uga ninta genduari i bas kemajuan teknologi bagi si inanami oleh Rasul Paulus, lit sada kerinduan i bas ia, la hanya melalui surat, tapi banci jumpa. Ya, banci bertemu secara fisik. E genduari si enggo mungkin jadi perenungen man banta ras perayaken. Sebab, adi siperdiateken i bas paksa enda, ya, sifat individualistis, ya, nggeluh erbana-bana, terlalu menjaga privasi, e si erbahansa kita reh dauhna. E maka lit istilah, jangan-jangan nanti dengan kemajuan teknologi kalak si ndeher enggo ndauh, ras kalak si ndauh banci si bahan ndeher. Nah, tapi enda kap kami mereken pengangkan kal man banta i bas bahan PJJ-ta. Teknologi bisa berkembang, bisa kita gunakan. Tapi ula lupa bahwa kehadiran kita e pe sangat iperluken. Kehadirenta la hanya sebatas kita ngataken i bas WA adi lit perpulungenta si sakit, lampas kam madan, lampas kam sehat, turut erceda ate ras seterusna. Tapi bage lit kesempaten jumpa, ya, reh ndahi ia ku rumah sakit ataupun reh ku rumahna, tupung ia erceda ate, enda pe tetap sidalanken. La hanya ernalem kita man teknologi informasi, gelah teridah kinirsadanta. Janah bagi Rasul Paulus ndai, ia ingin membagikan, ya, ia ingin membagikan, ya, semangat kiniteken janah i bas perjumpan e pe, perpulungen pe banci ka membagiken semangat. Jadi lit je saling kepedulian. Kemajuan teknologi itu membuat kepedulian satu dengan yang lain itu sangat kecil sekali. Tapi arah PJJ-ta i bas berngi enda, erlajar kita, maka arah kinirsadanta, arah perjumpanta, arah sentuhen, arah kehadirenta secara fisik bagi Rasul Paulus ndai, ngasup kita pegegehi sada ras si debanna. Jadi enda kap kami, kata Dibata si seh man banta i bas bahan PJJ-ta i bas paksa enda, Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami, Tuhan pengasup kami, i bas kami menggunaken teknologi informasi, tapi la ketadingen banci ka kami ncidahken kepedulian kami, sapih-sapih kami, terutama i bas perpulungenNdu. Nggit kami terlibat i bas pelayanen, la hanya banci kami makeken teknologi, tapi kami pe banci mereken diri kami, kehadiren kami, i bas kami muat bagin i bas dahin-dahin gerejaNdu. Tuhan si masu-masu kami, Tuhan si masu-masu kataNdu enda. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin.